I gCúige Uladh agus in Albain, tá borradh faoi cheol traidisiúnta agus gach glúin úr ag breith barr bua ar an nglúin a chuaigh rompu. Bhéarfaidh an tsraith nua seo léargas ar ochtar de na ceoltóirí óga is fearr tallann sa lá atá inniu ann agus beidh deis acu a bheith ag déanamh ceoil i gcuideachta cuid de na ceoltóirí is mó cáil dá bhfuil ann. Suigh siar anois go bhfaighidh tú blaiseadh ar a bhfuil i ndán don cheol traidisiúnta ar an dá thaobh de Shruth na Maoile.